Buleuen Sya'ban, buleuen Allah Taala menetapkan ketetapan kepada umat Nabi Muhammad, bulan penentuan dalam ibadah besar. Ha, peue teuma lom terjadi bak buleuen Sya'ban. Bahkan na kitab nyang neususun lé Habib Alwi Al-Maliki, nyang khusus geutuléh kitab nyan dengan judul Maza fi Sya'ban. Makna jih, apa yang terjadi pada bulan Sya'ban? Sebenarnya ada apa dengan Sya'ban? Mungkin padum-padum uroe treuk, di geutanyoe ka tatamong dalam Ramadan. Di daerah dua tiga minggu treuk lah. Ha, berarti lheueh Jumaat nyoe na Jumaat tiga treuk. Ha, Jumaat dikeue nyan, ha, teuma mengingat, menimbang saja hana habéh. Ha, habéh bacaan teuh. Ha, cuma nyoe tabaca bacut-bacut sapat. Ha, semoga berfaedah bagi geutanyoe banmandum. Oleh nyang peureulée taingat lom, ha, nyoe mantong dua dalam suasana buleuen Sya'ban. Jadi buleuen Sya'ban adalah bulan kehormatan. Buleuen kehormatan nyang neubri lé Allah kepada baginda Nabi Muhammad. Ha, sehingga Nabi neupeugah, "Rajab syahrullah, Sya'ban syahruni, Ramadan syahru ummati." Rajab buleuen Allah. Ha, Sya'ban buleuen lôn. Ramadan buleuen umat lôn. Pakon meunan Nabi neupeugah? Pakon Sya'ban nyoe buleuen Nabi Muhammad? Karena Allah neupeutreun ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Kejadian menurunkan ayat itu terjadi dalam buleuen Sya'ban. Ha, berarti bèk tapike tanyoe buleuen Sya'ban nyoe biasa-biasa. Ha. Allah memastikan memuliakan baginda Nabi Muhammad sebagai kekasihnya, sampai Allah Taala neutantang bahasa teuh. Ha, lôn beserta malaikat ka lôn meuseulaweuet kepada Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu, gata nyang meuiman, buktikan imanmu. Kalau kamu benar beriman, buktikan imanmu itu dengan berselawat kepada Muhammad dan ucapkan sejahtera kepadanya. Nyan saboh. Nyang kedua, buleuen Sya'ban, buleuen Allah Taala menetapkan ketetapan kepada umat Nabi Muhammad, bulan penentuan dalam ibadah besar. Ha, peue teuma lom terjadi bak buleuen Sya'ban. Bahkan na kitab nyang neususun lé Habib Alwi Al-Maliki, nyang khusus geutuléh kitab nyan dengan judul Maza fi Sya'ban. Makna jih, apa yang terjadi pada bulan Sya'ban? Sebenarnya ada apa dengan Sya'ban? Ha, artinya timbul tanda tanya, kok bisa Sya'ban nyoe hebat? Memang hebat. Allah neupeutreun sembahyang, neupeuwajib sembahyang keu geutanyoe melalui perjalanan Nabi menghadap Allah sebagai hadiah dari Allah keu Nabi dan keu geutanyoe sama. Keu Nabi nyan neujok, keu geutanyoe nyan neubri. Seumayang lima watée. Ha, sembahyang lima watée neupeuwajib lé Allah Taala dalam buleuen Rajab. Isra Mi'raj. Watée Nabi ban neutreun dari Isra Mi'raj, teungoh lom neutreun Jibril neujak peurunoe Nabi seumayang. Artinya sembahyang nyang berlaku keu geutanyoe. Sigohlom Nabi tanyoe neuseumbahyang limong watée, Nabi na seumayang droeneuh. Artinya, tugas khusus nyang neujok lé Allah Taala kepada para nabi-nabi. Mandum nabi na seumayang dua rakaat. Ha, sabab seumayang nyan bermunajat dengan Allah. Meunan di keu Nabi tanyoe. Geupeuwajéb seumayang lé Allah Taala, 10 thon Nabi lheueh neudakwah baru teujadi Isra Mi'raj. Sigohlom nyan Nabi na seumayang, na seumayang peue? Seumayang droe. Seumayang nyang neupeutreun Jibril neujak peurunoe seumbahyang khusus nyang neupeurunoe lé Allah, nyang neuyue lé Allah. Teujadi nyan lheueh Nabi neuangkat meunjadi rasul, Jibril neupeurunoe cara tueng seumayang, beuruduk dan lain sebagainya, treb Nabi neuseumayang dua rakaat. Dua rakaat, dua rakaat. Dudoe baru teujadi seumayang lagée nyang geuyue bak geutanyoe. Watée neutreun phon, Nabi neuseumayang meuhadab Baitul Maqdis. Artinya Palestina keudeh. Kiblat awai. Kiblat umat sebelumnya. Watée Nabi neupakat seumayang meuhadab Baitul Maqdis, ureuëng Arab bertanya-tanya, "Pakon tanyoe tahadab keudeh? Padahai geutanyoe kon ureuëng awai, tanyoe ureuëng lawét nyoe." Sabab awak Yahudi, umat Nabi Musa, umat Nabi Isa, awak Nabi Daud dan lain sebagainya, ureuëng nyan kiblat keudeh. Man Mekah, Ka'bah bagi ban. Nyan kiblat Nabi Adam, trok bak Nabi Ibrahim nyan kiblat. Jadi Nabi hana teunang. Até neuseumayang keudroe Nabi dua rakaat, neuhadab Ka'bah. Teuka wajéb seumayang limong watée ka neupeurintah lé Allah Taala untuk meuhadab Baitul Maqdis. Jadi Rasulullah hai geuprotes hana. Hana neutanyong bak Allah Taala, ka meunan peurintah, meunan neupeubuet. Sabab Nabi kon Nabi Musa. Nyan Nabi Musa geutanyoe neubuet. Tinggai geupeutreun ayat, "Wa kallamallahu Musa taklima," karena Nabi Musa lheueh that geuba haba. Jibril na peue geujaweueb bak that. Jadi, Nabi geutanyoe karena pangkat neujok lé Allah Taala, habibi kekasih, yang namanya kekasih, putra nyang ipeugah lé kekasih, ié mantong. Geuh awak meucewek cit. Teungoh jatuh cinta, dumpeue nyan. Jak lam ujeuen, pakon han geulanteue tak. Hana itée, teupeu tak itée ujeuen, hana itée geulanteue, hana ipu. Pakon, karena menghormati, ya, karena terlalu sayang, terlalu cinta. Jadi keu Nabi ka keuneuk peujak ju. Treb Nabi neuseumayang. Menghadap Baitul Maqdis treb. 17 buleuen 3 uroe. Leubeh kureueng. Na nyang peugah 17 buleuen paih, na nyang peugah 17 buleuen 3 uroe. Dudoe treun ayat lom. Karena Nabi Muhammad, Nabi tanyong, neutanyong bak Jibril. "Hai Jibril, neucit tanyong that bak Allah Taala. Meuseu teukeudi hana taseumayang tahadap keudeh Baitul Maqdis jeuet?" "Ho si Muhammad, hai tahadap Ka'bah, hai tahadap Ka'bah ju keudeh, lôn leubeh nyaman tu." Oh, nyan pertanyaan Muhammad, lôn hana jitanyong, katanyong keudroe gata. Kamoe hana tanyong droe, tapi lôn hana tanyong pakon, hana jitanyong lôn. Hai meunyoe gata hana tajeuet, ilôn leubeh. Berarti sama dua teh. Ka hana jawaban. Nabi lé na seumayang tangah u langét tadi. Dudoe treun ayat dalam surat Al-Baqarah. Allah Taala neupeutreun ayat beuruntun. Nam boh leubeh kureueng khusus membicarakan penentuan Ka'bah. Nah, tapi na ayat, "Fawalli wajhaka ila syatril Masjidil Haram," nyan dalam bulan Sya'ban. Bulan Sya'ban adalah bulan menentukan sikap. Bulan Ramadan, bulan membenarkan sikap. Meuikat jih. Lam bulan Sya'ban, ikira lé ureuëng nyang ka beriman ataupun nyang ban-ban beriman, nyang gohlom-gohlom muphom Nabi geutanyoe lé lam. Bai lé kiblat keu tahu. Phon keudeh dudoe ka keudeh lom, teubeutôi jih nyoe kiban. Ureuëng tanyong. Makanya Allah Taala neupeugah dalam ketentuan, dalam menentukan sikap menghadap Ka'bah nyoe. Tapi Allah Taala neupeugah, "Dengan turunnya perintah ini, maka Muhammad, engkau akan mengenali siapa yang benar beriman kepadamu dan siapa saja yang tidak ikhlas beriman kepadamu." Jadi lé ureuëng, watée nyan peulimplan. Orang-orang yang beriman tunduk dan patuh terhadap apa yang diperintahkan. Awak munafék teumanyong, peue teuma teumanyong, nyang seubeutôi jih Muhammad ho lé kiblat. Wahai Rasulullah, nyang seubeutôi jih kiblat geutanyoe ho. Pakon sigoe-goe taho? Nah, dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, "Qad nara." Kami melihat kamu, wahai Muhammad, setiap selesai salat, tataqallabu wajhaka ila sama. Engkau selalu melihat ke langit. Artinya Nabi nyang hawa ni, nyang galak ni Rasulullah menghadap Ka'bah. Nah, karena Ka'bah nyan bangunan nomor satu. Semua umat dari masa ke masa menghormati Ka'bah. Ha, apapun agamanya. Ha, Ka'bah. Nyang hana galak keu Ka'bah tu awak Abrahah. Ha, pasukan Abrahah, tentera Abrahah. Nyang kawan, nyang hana galak keu Ka'bah. Tapi cok keusimpulan rencana inak phok Ka'bah, 500 meter jiôh ngon Ka'bah, treun lah teucim ababil di ateueh peurintah Allah, na meudeh. Ha, anco kadang, tapi Allah Taala hana neukeuheundaki geutanyoe, neujaga lé Allah. Makanya, tanyoe bèk ragu-ragu, nyang taneuk peugah nyoe. Tanyoe bèk ragu. Dengan menjalani perintah Allah Taala. Ha, hana cerita tapeususah droe, peue tapeususah droe. Karena tadeungoe ceramah-ceramah daripada ureueng-ureueng nyang ceramah. Hai peue, geubi bandengan. Ha, pakon tapeususah droe tanyoe dengan ketentuan Allah. Leubeh-leubeh masalah rezeki. Masalah pembahagian rezeki dalam dunia nyoe bèk susah. Manok, mai SD dan tamat ijai gula. Aneuk sigoe ceh 24. Rilai keuroi. Ha? Ha. Dan kalau meurayeuk aneuk nyan kai keumarom lom. Hana meuya pike sapeue pai manok. Asai na boh teutai karom jih. Ha. Meunan titik bui, padahai na yak tamong gabe. Padahai ka cukup hai mita rezeki bui nyang pai hikoh glang. Tapi yakin ya Allah Taala, "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Asai lahé na eumpeuen, bui teupeu na yakin. Pakon tanyoe ragu. Mangko peue bui that ribaya contoh, nyan nyang paih. Ha, keupeue contoh bak bui nyan nyang paih. Sabai tanyoe beu teudeungoe bui nyan kan. Ha, nyan na ureueng peusaban-peusaban ngon bui nyan cukup sakét até teuh. Ha, jadi bui nyan ya tu kita peue jadi lé keuroi. Ha, teupeue nyang po poi. Ha, pokok jih, jih na eumpeuen. Ha, asai teupeue pajoh, pajoh saja, nan mantong bui. Ha, teuma droe ku ya hireuen ku kan, nyang boh nan binatang nyan bui phon nyan thawa nyan hana kutusoe lom. Ha, sehingga nan-nan lam donya nyoe nyan lumo, nyan kubeue, nyan kaméng, nyan kubiri. Ha, pakon nyan nan. Yang menamakan dia itu namanya demikian, soe nyang cipta nan bui, bubui nan. Ha, teusoe lawan. Cerita sabab ka binatang nyan. Ha, artinya, Allah Taala neupeugah lam Quran, 94 boh seubutan kalimat rezeki. Nyan nyang peugah Hasan Basri. Hasan Basri wali Allah, beliau berbicara dalam kitab tentang pemahaman meyakinkan orang-orang beriman tentang masalah ketentuan Allah Taala tentang rezeki. Neupeugah lagée nyan, "Lôn baca Al-Quran lôn ulang-ulang berulang kali. Setelah khatam aku ulang kembali. Aku membaca, memeriksa, menghitung, setelahnya aku mencatat. Akhirnya aku dapat nyang ka lôn teumé lam Quran, nyang ka lheueh lôn pareksa, Allah menyebutkan tentang rezeki dalam Al-Quran sebanyak," padum ke? Hana tajaweueb. Pasti hana tabeuet Quran. Adakala na tabeuet lalée di tanyoe, hana tatadabbur. Tabeuet na. Na tamat Quran tanyoe, tapi hana teuingat teuh. Bèk ilée tapike taneuk pham Quran, meukalimat Al-Quran tanyoe hana teubaca. Nyan beujeuet keu bahan reunungan. Sabab lam kubu singoh geutanyong Quran nyan. Peunteng Quran. Ha? Siapa yang engkau ikuti dalam dunia? Jawabannya Al-Quran. Man imamuka? Ma imamuka? Siapa imanmu? Siapa imammu? Mana, peue nan nyan yang engkau tuntut? Siapa yang engkau ikut? Al-Quran jawaban. Jadi, bèk ilèe tapeugah masalah seumayang. Masalah seumayang. Padum goe lam Quran geuseubut kalimat lé Allah Taala teuntang seumayang. Artinya kalimat shalah. Aqimis shalah. Óh lheueh nyan, inna shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Óh lheueh nyan, qad aflahal mu'minun alladzina hum fi shalatihim. Ya, nyang model-model nyan. Nyang payah baca ada nyan. Hana meudub lah. Padum goe Allah Taala geuseubut kalimat rezeki lam Quran. Nyoe rezeki lakèe sabe nyoe. Ban jaga teungoh rezeki ya ulèe teuh. Meuata Allah Taala jamin mantong. Tanyoe, gohlom taingat nyan tanyoe. Tapi, nyoe ka takui Hasan Basri teliti ke? Takui ke? Ka jeuet. Lagèe nyan kan geubeuet pura-pura, geupareksa, geutuléh lom. Beuraya kan? Aku telah menghitung dan mencatat. Meunyo hana kapatéh ata lôn pareksa, kapareksa keudroe keuh. Payah tapareksa, teuh meupat that. Peue tapareksa, teuma ragu dalam ureueng nyan. Meupat that, hai saya meukeue-keue that nyang. Padum goe? Hom. Peue taperagu droe keuh nyan? Geuh ka lheueh geupareksa trang-trang. 94 kali. Allah menyebutkan kalimat rezeki dalam Al-Quran sebanyak 94 kali. Apa yang kita ragukan? Kenapa kita ragu dengan pembahagian rezeki? Dikarenakan ada musuh Allah yang mengatakan kebalikan daripada yang telah Allah Taala tetapkan, dan dia mengucapkan tentang perlawanan kepada Allah hanya sekali, juga ada dalam Al-Quran. Iblih musuh Allah, syaitan nyoe musuh Allah. Dalam Al-Quran, Iblih ipeugah, "Inna syaitana ya'idukumul faqra." Hanya sekali Iblih ataupun syaitan ikheun bak Allah dan Allah neupeutheb nyan tiga, ipurai peugah lé Iblih, "Bèk kameuseudeukah papa." "Inna syaitana ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya." Sesungguhnya syaitan itu selalu saja ya'idukum, meyakinkan kamu dengan kemiskinan. Allah Taala 94 goe geupeugah tanyoe kaya. Tanyoe leubeh tapeucaya uroe nyoe keu kheun Iblih daripada jaminan Allah. Nyan payah tatanyong bak droe geutanyoe. Keu Iblih bukon. Meu Iblih teuh. Tiga Iblih peugah ban tiga tapatéh jih. 90 goe Allah Taala peugah, meusigoe tanyoe han gét tapatéh Allah. Maka dari situ pertanyakan bagaimana kondisi tanyoe. Iman tanyoe nyoe pakriban ka. Ya. Jadi, dalam geutanyoe tatangani masalah, memahami masalah perjalanan udép nyoe, tanyoe biasa-biasa mantong. Bèk taragukan, bèk meunoe, bèk meudéh, lagèe na droe laju. Allah Taala telah menetapkan semuanya. Dan jangan pernah engkau ragu, Allah tidak akan pernah melindungi orang-orang yang memperjuangkan agamanya. Ureueng nyang hana peutimang agama geujaga lé Allah karena hamba geuh. Apalagi ureueng nyang reuncana ubé jeuet geupeubuet, reuncana geuneuk jaga agama dengan cara nyang na. Dengan cara apapun boleh. Tanyoe menurut droe teuh, menurut cara droe teuh. Artinya kita mesti menghadirkan diri, mendaftarkan diri menjadi orang yang bisa mengembangkan agama Allah dengan cara nyang na bak geutanyoe. Bèk yo-yo teuh, bèk ragu-ragu teuh. Nabi tanyoe, na neuprotes sapeue. Meunyo tanyoe cinta keu Nabi, bèk protes cit. Padahai nyan bah masalah hadap kiblat nyan nomor satu. Nabi tanyoe teutap geuhiep. Watèe ka neubalek lé Allah Taala, ka neupeugah lé Allah Taala, "Muhammad, lôn teupeue peue nyang na dalam até gata, maka nyoe untuk leubeh teunang gata, Muhammad. Dan umat-umat gata, aku perintahkan kamu, apabila engkau keluar untuk melakukan salat, maka menghadaplah Ka'bah ataupun Syatril Masjidil Haram. Ha, nyoe nyang terjadi nyan dalam buleuen Sya'ban. Ha, ikeue geutanyoe na Ramadan. Jadi dalam buleuen Ramadan juga na hal nyang perlu geutanyoe jaga. Ha, nyang perlu geutanyoe perhatikan. Nyang ka teuntée uroe tapuasa. Puasa nyan lheueh tapuasa beutatem jagai. Kiban cara tajaga lagée iéleumé nyang kana. Berusahalah untuk berpuasa lebih baik daripada tahun yang lalu. Nyoe keuh teuntée trok lam buleuen Ramadan tan. Pakon, malém awak mantong wét-wét. Gohlom geustirahat. Ha, artinya gohlom geucabut perintah lé Allah. Gobnyan mantong na SK untuk mencabut nyawa. Teuma tameudoa bak Allah Taala beuneubri keumuliaan keupada geutanyoe, beutareumpok lé geutanyoe tamong dalam buleuen Ramadan. Dan bék tareumpok tamong tok, beutareumpok peumulia buleuen Ramadan. Ha. Karena dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza kana awwala lailah," "Idza kana awwalul lailatin min syahri Ramadan, nadharallah ila khalqihi, wa idza nadhara ila abdi lam yu'adzibhu abadan, wallahu azza wa jalla fi kulli yaumin alfa atiqin minan nar." Neupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, di antara kemuliaan nyang na dalam buleuen Ramadan, sesungguhnya pada awal mula Ramadan itu tiba, man pajan Ramadan trok, tapreh pengumuman. Ha, bék tapuasa ju lé geutanyoe, ya, keu galak-galak geutanyoe, rencana puasa Ramadan lam buleuen Rajab. Ha, ureueng tanyong, keupeue teuma meucéh jak haji lam buleuen haji, meucéh keudeh tajak haji lam buleuen Sya'ban, jeuet hai jak ju. Ha, haji droe geuh. Tapi meunyoe haji nyang geupeurintah kon meunan. Ha, jadi, neupeugah lé Nabi, apabila telah masuklah awal malam daripada Ramadan, Allah Ta'ala menurunkan, artinya memberikan nadhara ila khalqih. Nadhara bahasa jih, meunyoe bahasa tafsiran lughatan, nadhara melihat. Apa makna melihat? Allah Ta'ala memastikan, memberikan, merahmati, apapun boleh. Allah Ta'ala neubri kepada makhluk nyang na dalam dunia. Siapa dia, terserah bagi Allah. Soe nyang neukehendaki lé Allah. Wa ila nadhara ila abdin, Nabi peugah, apabila Allah Ta'ala ka neupeupastikan salah seorang daripada hamba-Nya, ka neupeuteuntée lé Allah, nyang bahwa si A neupeugah lé Allah, si B, malaikat catat. Soe teuma nyang geujok lé Allah Ta'ala nyan, teuntée saja na. Meunyoe Allah Ta'ala ka neupastikan bak awal Ramadan ka kita ini orang yang terpilih, maka lotre nyoe. Ha, nyoe semacam lotre. Nyang bahasa tanyoe, ikut kuis. Artinya ada kuis rahmat, ada kuis maghfirah. Ha, neubuka lé Allah Ta'ala 10 uroe, 10 uroe, 10 malam sapeue. Ada kuis itqu minan nar. Geutanyoe geuikot. Han seb simalam. Hana malam nyoe, teuntée saja na malam singoh. Meunyoe ka tajak bak mandum malam nyang ka lheueh geuteuntukan, 10 malam sapeue, insya Allah tameudoa beukeunong geutanyoe. Ka hana keunong mandum, keunong sideungoe. Pokok jih buroh tanyoe. Nyang keu tapastikan droe untuk hadir. Bék malasan-malasan. Nyoe, ita meuteraweh meunan nyoe. Hai pulan, hai puléh. Leumoh that. Ka meunoe, ka meudeh. Bék mita alasan deungon keugiatan geutanyoe. Meunyoe peugah hék, ti hék. Nyoe ureueng peugah lam puasa hana hék, nyan hana sapeuteng. Kiban hana hék? Tanyoe teulat tapajoh bu cot uroe, rangoe teuh. Pulom nyoe hana pajép ié dari beungoh sampai seupôt, toh nyang han brigade. Ha, keu jeuem salah. Ha? Hai, tanyoe teuka toe-toe. Ha, teuka itamong buleuen Ramadhan nyang meunyoe tarék-tarék uroe, ya. Teutrok ureueng nyang bloe tapeugah hana meuho jak, ya apa, ya. Nyang tabuka keudè keupeue sih. Meunyoe pakat bèk peubloe, bèk tadeuet-deuet gob tanyoe, gob ipuasa sih. Ha, bèk tamita-mita beureugen nam janjian. Ha, meunyoe memang ka hék that, ha, ya istirahat. Ha, nyang bèk tanyoe tiep peureugen-peureugen droe keu gob. I gob göt-göt ijak bak tanyoe, tanyoe nyoe padub na jadeh neubloe, neubloe, neubloe geutan nyan. Ha, hana sawo beuklam. Jadi tanyoe hana sawo, gob nyang meuilaya. Ha? Ha, nyan lucu. Ha, peugah nyang beudat. Ha, siat tatheun deuk meukarat. Hék nunggu buleuen puasa. Nyang hana hék ipeugah lé ureueng, hana tathèe habéh buleuen Ramadhan. Cit tai puasa ni teuh. Hana ipuasa ni teuh. Mi hana tapuasa tathèe lah. Nyan teukeudi ureueng geupeugah hana tathèe ka habéh buleuen Ramadhan. Hana sadar lah kan. Berarti bohong. Lagèe hana geutujai teubiet mata uroe, hana geutujai lôn mata uroe, ka jeuet buka gob. Hana tathèe. Nyan berarti puasa tanyoe uroe nyan dipertanyakan. Kok bisa kamu tidak sadar yang bahwa puasa ka jeuet buka? Berarti bunoe ka wewen nyoe ka. Hana tathèe droe teuh. Masa ijak jeuem dia hana tathèe? Cit keu jaga minét nyan. Kalon minét jeuem, ah. Tabileueng mantong, ah. Ta-eu lé keudéh u barat, tangieng lé ateueh jeuem. Meunyum. Tapi meunyoe buet duek wét-wét, lalé lé geutanyoe hana muphom urusan, plueng keunoe, plueng keudéh, nonton nyoe, nonton jih. Kan nyan geuyue lam buleuen Ramadhan. Ci tanyong bak ureueng khalut, ci tanyong bak ureueng sulok. Na hék Ramadhan? Hék. Tetapi yang hana hék, orang yang lalai dia dengan berzikir. Meunyoe geumeuratéb hana geupeurhatikan, nyan hana hék geusit. Ha. Le lingiek ngon ratéb. Nyan hana geutéb. Ha? Ha. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Baru lingiek nyang gok-gok ulèe ka 15 go. Ratéb baru dua go, ya. Ha. Ci puasa lagèe geuyue. Meunyum han. Kiban lagèe niyue, lheueh sawoe na éh lé deh. Pajan lé geuyue pajoh bu sawoe, geuyue pajoh bu sawoe nyan hana geubi pajoh awai-awai that. Ha, meunyoe neupeugah dalam tata cara berpukon makan sahur, ha, tasahuru fa inna fi sahuri barakah. Tanyoe geuyue pajoh sawoe beu. Walaupun bacut, karena bak pajoh sawoe nyan beureukat. Ada keberkatan, nyan tateubiet tajak mita khanduri untuk sawoe, geubri pahala lé Allah. Karena kita melakukan perintah. Bahkan Nabi neupeugah, "Ista'inu bi ta'ami sahur." Tuntutlah tolong dirimu itu dengan memakan sahur. Untuk tapuasa teungoh uroe. Ha. Wa bi qailulatin nahar ala qiyamil lail, dan dengan tapeuduek qailulah uroe. Untuk menolong geutanyoe dengan tabeudôh poh 9 ataupun beudôh poh 10. Lheueh seumayang suboh, lheueh tajamaah, taduek siat, meunyoe na taistirahat siat, poh 10 tanyoe ka tabeudôh. Ha, nyan meunyoe teukeudi jaga teungeut teubeungoh kon dalam buleuen Ramadhan, poh 10 meuteujaga geutanyoe, nyan ka meuri peudeh pruet teuh. Makanya geupajoh bu sawoe bacut, peubuet tabeudôh poh 10, sigohlom takeurija, maka tuha ilée. Seumayang tuha padum rakaat, taseumayang lapan rakaat, meunyum nunggu. Man meunyoe modern, lheueh sawoe beudôh lheueh asa. Karena na hadih, naumus shaim ibadah, teungeut ureuëng puasa geukira ibadat. Kon meunan nunggu. Meunyoe éh lheueh sawoe beudôh lheueh asa, nyan meurunoe kiban cara meuninggai. Ha, tapunyum, tableuet lé uku gohlom ko. Ha, gohlom meuninggai. Ureuëng ka geuéh nyang biet-biet nyan, ureuëng meuninggai hana geubeudôh-beudôh lé. Qailulah nyan payah beudôh. Nabi peugah, keupeue tapajoh bu sawoe? Ngat tiga teuk, 'oh watée, watée qailulah. Ngat na keukuatan geutanyoe, karena geutanyoe sedang bekerja. Bak watée qailulah nyan geutanyoe teuhaga. Poh 10, poh 11, teungoh 12, sigrah teuk. Teusiksa geutanyoe. Nyan meunyoe lagée nyan cara tapuasa, meunyoe Dan nyan keuh meunan nyang geuyue. Meunyoe modern, cruep lam kama, gunci pintoe, yak dhoe jendela, bèk itamong cahya mata uroe, oh nyan kon. Ha, nyan kon. Teungoh inan dalam. Yôh usau tengok saboh pingan, óh lheueh nyan na tajép ie, na meulhèe boh glah panyang. Ha, lagèe meuruwa droe ju dalam. Ha, hana beudôh-beudôh nyan culok hete-hete lam punyueng. Ha, nyan hana nilai. Kan meunan nyang geuyue. Óh lheueh nyan neupeugah lé Nabi lom, kon sekedar untuk qailulatin nahar. Ha, ala qiyamil lail. Artinya, wa bi qailulatin nahar. Peue teuma qailulatin nahar? Até gataf jih, geuyue pajoh bu saho óh watèe malam, supaya ngat teuga tapuasa óh watèe uroe. Watèe qailulah nyan hana geubi éh ilèe, seumayang lom dua rakaat. Óh lheueh nyan geuatah bak ista'inu, ista'inu bi qailulatin nahar. Tidurlah sekejap. Tuntut tolong olehmu dengan tidur pada waktu qailulah. Ista'inu bi qailulah. Keupeue? Ala qiyamil lail. Malam geutanyoe hana geuyue éh. Dan kon geuyue wét-wét. Kon geuyue duek pat-pat nyang na teuhah keudè kupi. Ha? Ha, beudôh tanyoe nyan lheueh traweh lheueh na lheueh dan. Ha. Asai ka lheueh gob teungoh traweh ka pura-pura beuet beudak. Lheueh tak. Ha, teuntèe lé ureueng pat ka meutraweh ka, bak biasa. Nyang lé awak na, hana ka gob bunoe. Kon, na biasa saboh treuk. Ha, jih ibadat nyoe hana geujak peuleumah-peuleumah, rahsia. Ha. Nyan meunyoe meunan nyan bi budok akai. Ha, sakali seumayang traweh gob, nyan ka pura-pura teubiet, ka kubur. Ha, ka pura jak khém-khém nyan hana si. Paleng kureueng meumuliakan buleuen Ramadhan, traweh nyan geuyue jak. Hana hayeue ureueng hana traweh, nyan hana hi peumulia Ramadhan. Qailulatin, qailulah, qailulah, ista'inu bi qailulatin nahar, tuntut tolong olehmu dengan tidur pada waktu qailulah. Pajan watèe qailulah nyan? Watèe qailulah jeuem-jeuem poh 11 ataupun jeuem poh siteungoh 12, tajak éh siat. Meunyoe tanyoe takeurija, hai lagèe haba nyan. Ha, lagèe haba nyan kiban cara nyang jeuet tapeugöt. Ha, teutapi nyoe ata sunat. Ureueng droen bèk salah treuk. Ha, nyoe tanyoe anak amanah sajan treuk. Amanah lagèe nyoe amanah nyang geupeujok, ha, lé ureueng nyang titip amanah bak geutanyoe. Bak tajaga sunat dalam buleuen Ramadhan, tajak tôb keudè jajan seunang geutanyoe, nyan khianat. Berarti tanyoe mengkhianati janji. Aléh pih hana paksa-paksa that. Tameudoa bak Allah Taala beu ék tapeujak, beujeuet keu ibadat. Bèk beurigén-beurigén, sabab ngon marah-marah nyan ka teuh pahala puasa. Hék tapuasa ka tan faedah. Neupeugah lé Nabi, "Tuntut tolong dirimu itu dengan tidur pada waktu qailulah." Keupeue geuyue éh bak watèe qailulah? Ngat ék tabeudôh malam, ngat ék tapeudong malam. Ala qiyamil lail, ngat ék tameujaga malam. Keupeue tameujaga malam? Untuk beribadah kepada Allah. Ibadah peue tapeubuet, peue teuma nyang mudah bak geutanyoe. Ka taseumayang keudroe teuh, ataupun taseumayang traweh, taseumayang traweh, nyan taistirahat siat, tajaga teuh. Puasa beudôh seumayang witir. Seumayang tahajud lé, seumayang witir, beuet Quran, beutamat Quran. Kali nyoe beutamat, ilah daya beutamat. Nyang hana-hana tamat Quran seulama rayeuk-rayeuk tanyoe, seulama kamari tanyoe ka dewasa, kali nyoe usahakan beutamat. Ha, apabila peureulèe nyoe kali nyoe tapeugah perlombaan tamat Quran. Na hadiah teungoh beungoh uroe raya. Ha, berlomba deh. Padum goe tamat. Mam putra hadiah, tamusyawarah lé. Ha, kiban nyang cocok. Ha, menurut ureueng, ka nyan tajok hadiah. Ha, artinya hadiah nyang tajanjikan nyoe na bonus. Nyoe mandum ureueng droe nyang na bak sunan, ha, di bawah binaan Bang Pon, di bawah binaan abang-abang tanyoe, kan hana kamoe tanyoe. Ha, kan hana meuteumiki, bahkan leubeh-leubeh teukeujot. Ci peutamat Quran. Ha, tamulai ju lheueh traweh, tabeuet ju ka han tamat le that, simalam, siuroe simalam siju. Cara beuet mangat, tapeutamat. Lam sijuz 10 ôn Quran. 10 lembar dalam satu juz. Man kiban cara tabeuet ngon tamat, tanyoe hana tadeungoe peutamat, tabeuet dua-dua ôn. Lheueh suboh dua ôn. Meunyoe teukeudi ék tiga teuh, mantong jaga teuh, mantong ék tabeuet, tabeuet lhèe ôn. Ha, lhèe ôn tabeuet lheueh suboh. Ha, sabab nyan mantong seugar-seugar badan teuh. Beuet ju lhèe ôn baju-baju. Eunteuk leuhô tabeuet siôn mantong. Sabab nyan até leuhô nyan, meunyoe biet tabeuet Quran leuhô, nyan saát takeulileng teukulah. Grah teuh. Ha, nah, maka lam buleuen Ramadhan susah teuh. Cok uroe. Ha, beuet Quran sampai hari-hari that, ci beutamat. Target. Tatarget lé geutanyoe beutamat Quran, paling kurang sekali. Tiga beutamat. Lheueh asa tabeuet dua ôn. Tagantoe-gantoe lah. Ha, seumayang jamaah. Ka tatalik, ka tatalik palang. Lam buleuen Ramadhan nyoe beuteudong jamaah, itu cara tapike. Pat taseumayang jamaah, tapalang ju keudè, teudong ju bak sagoe taseumayang ju. Padub tinoe limong teuh ka keulimong. Meunyoe andai kata hana tajamaah mandum, tinggai lé dua droe. Na tujoh tinoe lam keudè, limong jamaah. Dua droe teuh tinggai, keu nyang keu jamaah keudroe, keu dua geuh. Tabagi watèe. Bèk hana muphom-muphom pih. Untuk beuet Quran, hana meucéh sirat taduek, teuma nyang gèt meuhadap kiblat. Iya seumayang beuna, tabeuet Quran nyan jeuet tamat ju Quran, sirat tajak-jak jeuet. Tamat ju Quran, tabaca ju putra payah tapeuseuek, tapeuseuek ju, tapeuseuek barang, keumata tateuk Quran. Trok dua ôn keubah. Lheueh maghrib takheun dua ôn, man lheueh tarawèh kan panyang. Meunyoe ék takheun lheueh tarawèh limong ôn, alhamdulillah. Berarti singoh uroe siôn, siôn ôn sagai. Tanyoe hana target le-le untuk mula-mula. Meunyoe ék tatamah, alhamdulillah. Ha, malam beuna ibadat. Peudong malam nyan lheueh, geukira phon lheueh maghrib. Ngon ék tameujaga maghrib, bèk salah buka puasa. Nyan uroe watèe tamita makanan buka puasa, geupeugah yue mita ju ilèe. Ha, saina pèng langkeh bloe ju, meunyo teukeudi sép pèng rab meja-meja ju. Ha, teungoh tameukat geutanyoe. Ha, kan? Hana geutam nyan. Bahkan geuyue meuluwah-luwah rezeki dalam buleuen Ramadhan. Geuyue meutiga-tiga meuseudeukah. Bahkan Nabi ka lheueh neupeugah, "Siapa saja yang mau membagikan makanan kepada orang yang berbuka puasa, man fatara fi Ramadan shaiman kana maghfiratan li dzunubihi wa itqu raqabatihi minan nar." Siapa saja, Nabi peugah, barang kasoe mantong, barang siapa memberi makan di dalam bulan Ramadan akan orang yang berpuasa, maka diampuni baginya segala dosanya dan dimerdekakan batang lehernya daripada api neraka. Dan adalah baginya seumpama pahala orang yang berpuasa itu tiada kurang daripada pahalanya. Nah, sesuatu, maka sembah sahabat, tiada sekalipun kami mendapatkan akan sesuatu yang diberikan makanan orang yang berpuasa itu. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, memberi Allah Taala pahala ini bagi orang yang memberi makan dan orang yang berpuasa itu sesuatu biji kurma atau dengan seteguk air minum atau dengan seteguk air susu. Dan adalah bulan Ramadan itu awalnya rahmat dan pertengahannya maghfirah dan akhirnya itu merdeka daripada api neraka. Meunan hadis nyang geuriwayat lé Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Ayo, kita teubiet tabuka puasa, tameutuka-tuka makanan. Ha, tanyong lé, tatanyong bangon. Kah buka bloe tu, ya? Alah, hidroe hana kubloe teupeu. Oh, ka jeuet kubloe ilong. Putra kubloe ka. Hong kabloe ju cindoi-cindoi batang, hong teupeu keureutah. Ha, ka tabloe. Jadi, bèk sama-sama bloe. Nyang tajép untuk tabah hana le-le that. Ha, na limong, na nam, na tujoh, teubloe ju putra nyang mungkin. Bloe ju ie nyan, duek buka puasa. Ha, berarti meunyo lam buleuen, meunyo teukeudi lam buleuen Ramadhan, dia tatôb idéh kan awai baju, lheueh seumayang-seumayang asar, tabeuet-beuet Quran, tajak bloe baju. Ha, tabloe nyan untuk bersedekah. Nabi neupeugah, "Siapa saja yang mau memberi makan kepada orang yang berbuka puasa, Allah Taala geupeuampon dosa geutanyoe, geupeumerdeka geutanyoe bak apui nuraka." Dan geujok lé Allah Taala pahala keu ureuëng nyang jok makanan sadub ngon pahala ureuëng puasa. Lé ureuëng nyang puasa hana geukureueng pahala geuh nyan geujak jok keu ureuëng jok. Ha, nyoe meuseu teukeudi. Nyoe tanyoe nyoe padub tu ramé tanyoe. Ha, geubeudôh. Ha, Teungku Abi geukheun, "Nyoe awak droe ka hana payah beulanja, seupôt nyoe. Ha, kubuka puasa ureuëng droeneuh, insya Allah Taala na makanan bak lôn untuk sigoe buka sapoe." Padum teuh tanyoe 50 teuh. Nyang geuh nyan sama ngon geupuasa uroe nyan 50 sa uroe. Puasa droe geuh siuroe, puasa tanyoe 50 uroe. Oh, hana jan gui kée dah peugah. Ni gara-gara sini hana kurma ya cok pahala gaji hana kubu aku. Ha, gaji buka puasa ngon makanan droe ku. Kan meunan, ata tanyoe hana kureueng, tanyoe gét droe teuh. Ata geutanyoe 100 hana geuweuek lé Allah Taala, tapi neuganda lé Allah. Ha, neuganda lé Allah ata geutanyoe lagée thot. Man keu ureuëng nyang jok makanan kiban cara neupeulaku lé Allah. Allah neucok tamsilan, semisal berapa banyak puasa pahala yang Allah Taala berikan kepada orang yang berbuka. Meunurot puasa, meunyoe roh ureuëng nyang puasa nyan ureuëng gét-gét akai, ureuëng ibadat, awak baca Quran, awak baca salawat, berarti lagak that puasa nyan. Tanyoe na jatah. Na ureuëng dayang. Mam teuh biai tanyoe hana tapuasa. Tanyoe droe teuh seperti pasukan tantau. Ha? Ha, tanyoe asai ka até uroe malam mita péng. Kupu jak bloe-bloe makanan keu ureuëng buka puasa. Ha, droe tai puasa ai bata. Ha? Ha. Jadi hana muphom teupeu ju. Bata-bata droe keuh. Ék na pahala teuh. Hai meunoe. Ha, na ureuëng di bawah naungan geuh nyan, ka lheueh geupeugah nyoe awak droe keuh mandum keuh buka puasa teuh bak lôn. Nyan droe geudang puasa. Ha, gadôh beukali-kali pahala puasa dai joi gob. Ha, nyan ka lheueh na dalam hadis laén, Nabi neupeugah, Watée neupeugah lé Rasulullah, neupeugah lé Nabi, beurangkasoe mantong nyang menghalalkan nyang diharamkan Allah dalam bulan Ramadan, maka dia itu tidak mendapati apapun daripada kemuliaan Ramadan. Teuh ureuëng peuhaleue ata hareuem, ureuëng hana puasa nyan desya. Ék na desya hareuem pajoh makanan uroe. Andai kata hana geupuasa, gobnyan hana musyakkah udhur dalam agama, meusti gobnyan geuimsak. Nyoe na ureuëng gobnyan hana udhur dalam agama, han geutem imsak. Salah. Maka haba bunoe, tabeudôh tanyoe tajok makanan keu ureuëng buka lagée haba tapeugah bunoe. Na, tajak bloe jajan nyoe. Ha, bloe jajan, teukeudi tabloe agak le bacut, tabagi keu ureuëng laén. Masalah geupajoh ngon hana geupajoh, itanyoe tugaih jok. Atau contoh meunoe. Ureuëng droe neujok makanan keu lôn, na mupeue neujok makanan keu lôn. Ilôn kupajoh kon ata ureuëng droe, kon mandum-mandum. Hai-hai tapajoh, tapajoh ata jok lé beurangkasoe. Ha, neubloe lé droe, neubloe bororong sineuk. Ataupun neubloe bororong peuet neuk. Mandum hi bororong. Ha, hai bororong beda, beda-beda mah. Ha, ha, meunan ju. Jadi, watée kubuka puasa ilôn, kubuka puasa phon ngon sineuk bororong, ka hana mungken kuham ban peuet neuk. Nyan keuh soe pahala. Na payah tatuléh nan bak bororong. Ha, nyang bahwa nyoe ata i pulan, nyoe ata lôn, nyoe ata lôn, nyoe ata lôn, nyoe ata lôn. Na payah tuléh nan. Bororong lam cupé. Ata sineuk sapo. Na bororong tujoh neuk. Tajak jok bak ureuëng nyang teungoh keuneuk buka puasa. Geucok sineuk. Na nyoe geutanyoe nyang po-po bororong. Na payah tarek lotre sapo bororong geupajoh. Hana. Berarti niatmu itu yang dihitung niat. Kenapa engkau bersedekah? Untuk siapa engkau mensedekahkan makanan? Untuk orang yang berbuka. Meunyoe gobnyan hana ék geupajoh, hana masalah. Nyang geuhitong sedekah geutanyoe. Mak ya, ya tu. Hana peue tajok, ha, tu teukeujot dah teuji. Kan lheueh peue tanyoe lheueh tabloe saputan. Engkau Allah Taala na brôk akai keu lagèe akai tanyoe. Allah Taala ka meunan, kan meunan Allah Taala cara geuhitong. Tanyoe ya. Ha, ti buduk phon kot. Ha, awai lahé brôk zan tu. Ha, jadi tanyoe tabloe makanan, nyan makanan nyan tabagi, ha, tabuka puasa taduek bersama. Ha, bèk ya buka puasa, meuteutap buka puasa bak keudè jih, buka puasa bak keudè jih. Nyan droe kuhai cai tu. Woi kheun bubeur ikheun. Ha, dong kheun biyo ada kesalah. Ha, tawayan, pada tawayan. Ha, yak minta takjil. Oh, peue minta takjil? Nyan beutôi-beutôi takjil tu. Nyan ya awak yak kheun-kheun, ho ka jak, yak minta takjil. Nai teupeue takjil nyan peue meukai kheun jua. Tinggai bak gampông nyang hana muphom bahasa Indonesia. Pat hana na teumpat, pokok jih nai gampông nyan bahasa Dicém. Teubiet u keudè, tanyong lé ngon hana jak. Biasa, minta takjil. Ipike takjil nyan jih lé, ya, punan ni lé binatang peue. Takjil bahasa Arab. Bahasa tanyoe ho keuneuk jak, keuneuk jak mita takjil. Nyan salah pakai. Tapi han salah that, meunyoe na tabeuet kitab Arab, han salah that, meunyoe tabeuet kitab Bayan, beutôi ka? Ha, nyan majaz mursal. Takjil. Ha. Takjil, arti takjil nyan, ha, menyegera. Ha, menyegera makan, menyegera buka. Jadi kheun takjil, ho ka jak. Keuneuk jak mita takjil. Ipike takjil nyan putra jih. Takjil, tanyoe nyan ka salah peugét. Tapi meunyoe teukeudi na kaedah tatu'oh tanyoe nyan hana peue-peue. Teuma ka ramé-ramé ureueng kheun han sampai salah-salah that. Ha, jadi, peue bi? Remote. Jam ka. Ha, jadi takjil nyan menyegerakan buka. Neupeugah lé Nabi takhir. Tasahur, ha, ta'khirut sahuri. Takhirkan sahur, segerakan buka. Dalam undang-undang puasa, bèk pajoh sawo awai. Pajoh sawo beuteulat. Yue buka puasa bak awai, dan kan awai that. Nyan awak nyang mita takjil, beutôi-beutôi nyang mai surah. Oh, ka jak, poh 3. Takjil ke? Pakon takjil? Perintah Rasulullah takhir sawo bak awai buka. Ha. Nyan kurang ajar. Nyan salah-salah bahaya bahasa nyan. Berarti kita memperolok-olok agama. Jadi, nyang geukheun deungon takjil nyang sebenarnya adalah peuawai buka. Pajan tapeuawai? Kon awai kheun geutanyoe. Awai kheun agama. Etna geukira awai ngon ilop mata uroe. Hanjeuet buka puasa ngon tadeungoe lé geutanyoe, artinya meunoe. Jangan semata-mata engkau mendengarkan laram sudah bisa berbuka, langsung berbuka. Tanyoe payah ijtihad. Kana surune tanda buka puasa, ngon imusu surune jeuet tabuka aju, meunyoe kontak cot uroe buka cit. Na aneuk miet ijak u meulasah, jak pura-pura culok cok galak aju, imusu kabur dah. Pané meunan. Jadi, surune nyan suara untuk menandakan, untuk kepastian kan bak surune. Pasti jeuet buka ngon ilop mata uroe. Meukiban cara tangieng deuh ilop mata uroe, tanyoe padok deungon punan ni, padok deungon bangunan, padok bangunan nyoe, padok bangunan jih deungon keuyakinan. Tajong-tajong ku, sidetik leubeh awai tanyoe buka puasa secara sengaja. Tanpa kepastian, hana pasti lom ilop mata uroe. Sidetik leubeh awai tanyoe buka ngon ilop mata uroe, nyan puasa nyan bateue. Nampak. Kejap bèk meu. Tanyoe ureuëng beuet. Bék ikut-ikutan dengan kebodohan. Ha, tanyoe tak memang ibadah nyoe lagée bunan lagée droe, lagée tatoe. Dan dia kan tiap ureuëng gob nyoe tapeugah lagée na. Nyang lé ureuëng muda-mudi beudôh yak buka bersama, buka bareng. Meuripée-ripée péng, peubloe manok-manok siam di gampông. Ha, lheueh kumpul péng yak buka puasa bersama, pakon man fatara. Hadis tanyoe. Siapa saja man fatara saiman. Siapa saja yang mau berbagi makanan kepada orang lain yang ingin berbuka. Bak yak amai hadis nyan kan lheueh buet meuripée-ripée péng. Ha, yak bloe mimi caluek meulimong blaih boh bungkôh, yak duek bak saboh teumpat, buka puasa bersama. Yang di sinan terkadang-kadang banyak kejanggalan. Tapi kita berharap semoga pemerintah mau menertibkan masalah nyoe. Artinya dinas syariat. Nah, dinas syariat yang memang gaya geupeugah-peugah syariat nyan beugeutem pareksa siat. Ureuëng yak duek buka puasa lé saboh mija inan kon mahram. Soe yue nyan? An pane agama lé, ya agama baru. Ya, agama baru artinya nyan ajaran baru. Hana modern-modern nyan. I Aceh nyang na buka puasa bersama i meulasah. Ya ka? Hai lom nyang kudupo buka puasa bersama i meulasah. Nyang keujeuet na awai kanji. Pakon na awai kanji i Aceh ataupun pat nyang na ureuëng Aceh na awai kanji. Sampai di luwa nanggroe na awai kanji nyan. Artinya makanan bersama walaupun kon bentuk kanji. Makanan yang biasa geukonsumsi lé ureuëng nyan geutagun secara banyak dan gotong royong. Meuripée-ripée bacut-bacut teupeu. Kon hana sép péng, sép, tapi untuk kebersamaan. Ngat sama-sama meureumpok pahala. Dasar pakat uet kanji di Aceh karena hadis nyoe. Nyang keujeuet nek tanyoe unik cara geuseumiké. Nyang ék undang ureuëng buka puasa tiep uroe u rumoh ngon makanan geuh nyan keu ureuëng kaya. Paki ureuëng gasien. Lé ureuëng gasien-gasien deh nyang ai weueh-weueh geuh. Hawa-hawa geuh. Keuneuk undang ureuëng teuga buka puasa i rumoh geuh nyan. Teuma nyang kana lé lawét nyoe, geuh nyan buka puasa i rumoh gob teuh. Hawa ku hawa geuh. Hai soe lé hana hawa le phala. Taundang ureuëng meuseureutoh droe u rumoh tanyoe buka puasa. Man teukeubloe geuh geutanyoe kok beureh nyang kaya teuh. Ha, kiban beureh hai, puan beureh mai, kaya seureutoh droe ureuëng nyang bri puasa. Ha, nyang meuteuk keu di awak bro akai undang ju ureuëng 50 droe ataupun diundang ureuëng 30 droe, uroe phon buka puasa 30 droe i rumoh jih. Ha, berarti hana payah puasa lé meusiuroe. Kana 30. Meunyoe meunan cara cok keusimpulan ka kiamat donya nyoe. Jadi lé ureuëng nyang gasien-gasien nyoe susah ya. Nyang teukeubloe lé geubuka puasa i rumoh ureuëng nyan nyang geupeugah lé keudroe-droe beureh. Nyang teukeudi na péng teuundang rezeki geubri lé Allah Taala, na meudeh ka jeuet taundang ureuëng. Ka han ramé taundang padum droe, na sipala nyang bacut. Beutôi lé ngon laén, alah, bèk ka pike keu nyan, tanyoe ék ka empat buka mantong ka jeuet lé. Bèk ka pike keu buka puasa gob, jadi tanyoe perak han teuhah puasa. Hai ukuran gasien, ukuran rab han teuhah puasa. Ha, tak pike bi makanan keu gob. Geudeungoe lah masalah nyoe lé ureuëng jameun-jameun, artinya geuteumanyong bak raja, lé raja geumusyawarah dengan ulama, lé ulama geumusyawarah ngon raja, akhirnya timbullah kesepakatan bersama apa yang bisa kita lakukan supaya fahla yang luar biasa ini bisa dirasakan bersama. Wah, kan iya. Meunyoe i Pidie dawa. Pakon dawa? Dawa beulangong. Geutôi ureuëng tuha-tuha, nyan putra ka tagut. Hai kanji, kanji peue? Hai breueh. Boh u santan. Ah, kamoe keudroe ka ju. Teuka tagoe ya, jok pajoh lé awak kèe. Hai ureuëng tuha-tuha nyang ka le kolesterol ka leumah. Ingat pita ngon reuh hanya keu ha. Nyan ka keuneuk pupre traweh awak lôn. Ka lheueh buet idéh i Pidie na dua boh beulangong. I Pidie na kanji, memang kanji normal, saboh teuk na kanji geukheun putra. Kanji ié bu ôn kayèe. Ha, artinya nyan ié ramuan memang. Geujak bloe ôn kayèe 44, geuruboh lam saboh beulangong raya, Nyang muda-muda jak cok kaji jih, nyang tuha-tuha mé ciriek cok kaji nyoe. Ha, sabai gaya nyang ka asam urat geuh. Ha? Ya, asam urat, kolesterol macam tu, reumatik geuh. Ha, iya keu meuteraweh kan? Nyang ureueng nyan iya nyan keu jieb. Dah na peue tapreman droe tapi hantom tajieb. Lhèe uroe hai tapuasa. Nyang tiga op phét lalai goe tu. Phét memang, hai nan mantong ubat, ramuan. Nyang taneuk peugah nyoe keusepakatan nyoe unik geujok lé ureueng jameun. Bèk susah ureueng droeneuh hana péng. Nyoe ka na cara. Makanya kehadiran ulama nyoe bukan ingin menghancurkan orang lain. Hanya ingin untuk memaksimalkan keadaan kebaikan bersama. Tapi nyang nan ureueng brok pikiran, nyan hana teurimong. Padahai tamusyawarah nyan pahala ka ngon geutanyoe, keu mak jih. Kamoe keu jih keu mak dia. Ha. Jadi ureueng nyang na mudah u geujok u, nyang na breueh geujok breueh. Mami tanyoe inoe lawét nyoe ka mudah. Na ureueng woe ganji. Na péng tanyoe uroe nyoe 15 ribèe hana tapakè taho. Jak ju pathai bloe udeueng-udeueng riki nyan saboh plastik, nyan jak ju. Jak ju bak ureueng woe ganji. Bloe aju udeueng limong boh keureutah. Péng udeueng wan lé péng. Ha? Udeueng-udeueng breueh dah. Ha. Sabab meunyoe udeueng wan nyan geureupat pajoh lé ureueng gampông, pasti pajoh lé awak wot. Sama na le dah jih ah. Ha, nyan ka awak kusui-kusui ndre. Awak teulah apui kan. Ha, meunyoe udeueng cék-cék nyoe kan rata. Ataupun bloe ju manok saboh ka hana meuhai manok ah. Paléng-paléng 40 ribèe, 30 ribèe saboh tayue cang bah halo-halo. Lheueh tarhah ngon geuh, lheueh tajak aju rata beulangong ganji boh. Putra ka boh nyan, sie manok. Nyan ka geubeue puman, uroe nyoe na sie manok. Masa pura cok. Walaupun teuga cok, dri nyan aki keunong nini. Nyan abéh geuteup ureueng. Ha? Hai pun pepeh geuh, ti peugah manok nyang mai tan kok. Ha, hek geuh taring-taring nyang keu nyang na roh geuh breueh ya. Artinya untuk semarak keadaan, 40 ribèe seudeukah, 500 droe ureueng pajoh seudeukah. Kan hayeue dah. Taneuk meuseudeukah saboh gampông, han sép péng 15 juta. Tapi lam buleuen Ramadhan bisa. Nyoe nyang geukheun rahmat, maghfirah, itqu minan nar. Maka berlomba. Nyoe ureueng droen kan na péng. Ha, na seudeukah, na péng bacut-bacut sapo na gaji. Ha? Insya Allah Taala meunyoe neutem tajok. Cit tanyoe gampông droe maséng-maséng. Ka sép kanji. Padub abéh kanji saboh beulangong di gampông tanyoe. 500 ribèe, cok ju pinjaman. Bang lôn bi péng 500 ribèe. Pu, keuneuk kirém keu kanji gampông. Kadang tiang hana geubuet, kadang tiang geupeugah, "Oh, meunyoe teukeudi ka kirém kanji gampông, bèk saboh. Kirém ata lôn saboh." Kana dua uroe. Ata geutanyoe siuroe, ata ureueng nyoe siuroe, tameujeuet-jeuet. Ureueng nyan han trok jak buka puasa u rumoh tanyoe, takirém péng tayue buet kanji dia. Maka nyoe rahmat, hana mahai ku. Untuk masuk syurga tak mahal. Murah that syurga nyan. Tapi akai beugöt. Ha, meunyoe hana gak akai tu nyan mahai syurga. Nyan peue nyang na hase kah? Ha, jadi, buet kanji nyoe ureueng jameun na nyang geujok keu pukheun nya, punan peuleupeue bak meuria, keurungkong meuria. Nyan jak jok, iga nyan utan sapeue utan, iga nyang na geupeugah triek, amai jok jeuet. Sabab na hana meuhana triek nyan pih hana masak kanji. Na ureueng bèk ilèe tapeugah nyan iga nyang péng tan sapeue han meutriek tan. Ha, cok aweuek kah wot. Sabab nyan hana ureueng wot, nyan hana masak kanji meutuwah nyan. Itu sedekah bersama. Jadi dalam bulan Ramadan nyoe geutanyoe buleuen berlomba memperbanyak sedekah. Taniet pahala. Neupeugah lé Nabi, ureueng nyang tem bi makanan keu ureueng buka puasa, fakut Allah Taala geupeuamphon dosa geutanyoe, tameudoa beumudah urusan teuh berarti tapeubuet. Hai nyoe teungoh tapeugah nyoe, nyoe kana rencana, tapi até ka toe meumeugang tu nyan ka laén beurita teuh. Sabai tanyoe wahyu balik-balik. Nyoe teungoh paih mandum paih ka beres. Ha? Nyoe ka beres, tawot kali nyoe. Nyoe. Até teuh tabileung teuh ka toe uroe raya 500 ribèe nyan, ge wai mahai kok. Ha. Hana mahai bèk ya. 94 geuh lagèe tapeugah bunoe Allah menggandakan, menyebutkan kalimat rezeki dalam Al-Quran. Mudah urusan geubri lé Allah. Jok makanan keu ureueng buka puasa, nyan geubri pahala. Óh lheueh nyan geupeuamphon dosa. Etna geubri lom lé Allah. Trok bak tingkat Allah akan memerdekakan dirimu itu daripada api neraka. Di saat awal masuk bulan Ramadan, Allah melihat kepada hamba-hamba yang neusayang lé Allah. Siapa saja yang telah ditentukan oleh Allah, Allah peumulia dari saat Ramadan hingga dengan habéh, maka orang itu akan merdeka daripada api neraka. Itqun minan nar. Nyan taci usaha lé geutanyoe. Óh lheueh nyan lom nyang le that pahala lom kan, teutrok bulan Ramadan lé geutanyoe geusunatkan untuk peue nan takjil bunoe. Ha, mantong haba takjil kan, ka lheueh tabloe baju teupeu. Tapi bèk awai that. Dan bubur-bubur nyan, nyan kon. Buka puasa bersama timbul dosa na payah. Puasa tan tahu-tahu teulai bunoe. Lé poh 7 payoh tahu. Óh lheueh nyan teupakat buka puasa bersama awai jih. Nyan hanjeuet meunan. Hai tanyoe tika na nyang tapeugah adat jeuet tolong ka bagi bancara lah. Jadi nyan inan buka puasa inan agam teumpat-teumpat peurumoh ikon, adoe ikon, teupeu ikon. Pat iduek teungku itqun minan nar. Pane kawan, buka puasa bersama, bagi-bagi pahala. Gentot, mak, dah berdua. Ha? Allah Tuhan. Ha? Geli tu. Ha? Geli. Leukeun tu. Ha, ka leupah, ka leupah cara. Meunyoe geuduek sabe-sabe inong, meunyoe di mantong masalah. Ureueng inong bubur sabe-sabe cewek memang ijak. Duek ju meudua boh meja, lhèe boh meja sabe-sabe cewek. Sabe-sabe ureueng inong geuh. Meusidroe hana peundamping, hana lakoe, hana teupeu-teupeu. Pat kaedah ci peugah siat buka puasa bersama jeuet jak sabe-sabe inong ju, pat ayat, pat hadis ci peuleumah. Ngat tapeugah peuman nyoe kali puasa nyoe buka puasa keudeh tu. Dosa. Tanyoe kan tiap uroe buet gob, tapi geuyue uroe. Geuyue peugah. Nyang nyoe-nyoe, nyang kon-kon cit. Ka hana manfaat sapeue tanyoe inan. Nyan até ka lheueh tabuka lheueh tabloe makanan, cok makanan geupeugah geupeuduek ju pat tapeuduek peue teutika, nyan duek ju ramé-ramé. Padub teuh. Hai, tanyoe anggota, na 10 teuh. Ka keu 10. Nyan makanan bacut-bacut sapoe nyang ka lheueh tabloe bunoe. Buka puasa mantong-mantong. Duek ngon sagoe jih saboh. Ngon sagoe jih saboh, ya, teumé taduek toe koi cok, dah tanyoe ikot. Alah. Kan hana maju-maju lah pikiran. Ha. Hai, trok bak tingkat cok baru lom pasal lengkeh, eh. Okey, dah apa? Ha? Ang teumbok lagi muai nyan. Keh, keh. Peue keh bulat. Ha, keh. Ha, teuh hana eu lé ureueng thon di sini. Bèk, ai meunan. Ha, bèk trok tingkat nyan. Ha, jadi tabloe makanan di geutanyoe meuteue teumeunoe. Ha, na, 10 teuh tabloe ju, bacut-bacut teupeu bèk sama-sama. Beujeuet, beujeuet bersama. Nyang kira-kira 15 minit treuk keuneuk buka puasa, ataupun 10 minit treuk keuneuk buka puasa, makanan ala kadar ka lheueh tapeuduek di ateueh tika, untuk tabuka puasa bersama, nyan 'oh watèe taneuk buka puasa beukana seumayang. Ha? Uduk beukana. Nyan beutingat neuh, neucatat. Neupeuingat-peuingat tapi keudroe-droe teuh. Buka ie seumayang teuh beukana. Bèk reugot tabeuet meulayeue. Sabab sebentar lagi kita akan melakukan ibadah yang luar biasa. Nabi ka lheueh neupeugah, até ka itamong bulan Ramadan ada dua kesenangan yang Allah Taala berikan kepada hamba. Yang pertama, senang dia dengan berpuasa dan senang dia dengan berbuka. Artinya seunang bak uroe kiamat, ya. Tamong syeuruga. Óh lheueh nyan seunang até buka. Ureueng-ureueng puasa nyoe jai that keuseunangan nyan. Nyan seunang bak tabeubagi dan lain sebagainya. Nyang keujeuet até takalon ureueng-ureueng nyang arif, ureueng nyang bijak, ureueng nyang sakha, nyang murah-murah rezeki. Nyan di buleuen Ramadhan ni gaya, nyang takalon bak gob nyang buleuen Ramadhan nyan geubloe kulkas khusus, geupeuduek bak pintoe rot. Geubloe ju kulkas rayeuk teupeu. Geupeuduek bak pintoe, bak teumpat keureuja geuh. Ataupun bak pintoe rot, geutuléh, "Silahkan ambil siapa yang butuh." Insya Allah halal. Ha. Nyang geupeuduek ié macam-macam, keu ureueng lewat bak jalan. Sabab na ureueng bak jalan nyang hana beukal sapeue. Watèe buka puasa ka trok. Geujak dong bak binéh jalan, geujak jok makanan. Meunyo han geucok lé ureueng, weueh geuh. Ureueng jak-jak nyang seperti pelalu, orang yang lalu bak jalan. Para musafir. Geubri pahala lé Allah. Meunan di inoe, ha? Meunan teukeudi inoe keudè tapakat. Bloe jeuet kurma meunan gampang. Jeuet. Tapakat-pakat cuba, ha? Ha, tapakat ju 10-10 neuk. Ha, 10-10 neuk, ha, lam pluek ubit mantong, ha. Ha, keu ureueng nyang meubloe, ha. Ha, sira geuwoe, ha, teuka lakèe keu ureueng, hana peue kak, cok boh kurma pat. Ha, kata keu ureueng nyoe, ha. Ha, nyan ka bisnis, ha, nyan bisnis, ha. Ha, tapi bisnis keu kau, dah. Ha, jadi dia rajuk tanya, ngon geubuka puasa tu. Mati geuwoe gampông ka geupeugah lom. Jadi tameuloe dia nak ke rumah ibi. Ha. Nyai tanyoe, nya tasak nyoe, nya takon. Tapi nyang kon, ha, ayat atau pengumuman atau bak ujong lah, nya takon. Nyang nyoe, geutanyoe jeuet tajok, putra na ni sedekah. Masalah geupajoh ngon hana hom ka tajok nyang berupa makanan. Jadi geuyue duek ikeue makanan geutanyoe sigohlom jeuet buka. Kira-kira tak dua cok uroe, nyan rumpok dua tu, nyan silap tu. Ha? Berdua aneuk lé wang, han tua-tua kok. Ha? Nyan jeuet. Lagèe ureueng kat kop deuk ka keuneuk buka, han geujeuet meuweh-weh tu sampai meja. Geupreh beutua. Ha, mata geukeureuling ateueh meja. Han tua kok. Ha, nyan nasi nyang ka meunan. Jadi, duek tanyoe geuyue ngieng di ateueh makanan nyang ka lheueh tamita bunoe. Sesungguhnya di situ juga mendapatkan pahala. Horat meurumpok pahala, rot tasiksa nafsu. Hai ié kan ka lheueh tapeuduek inan. Meunyoe 10 ka 10 boh glah. Adakala hana taleng lam glah ilèe, beuna ié meulhèe macam. Peue keuh ié leupie, ié barangkapeue nyan, ka ikheun lé até teuh nyan ikèe ié nyan. Ini hana tinggai, kupok lah. Bungéh teuh. Silahkan, hana masalah. Cok ju, leng ju. Ha, ka taleng, ka tapeuduek ikeue, ikeue lé nafsu ka kajép ju keudeh. Tangieng lé jih hana trok-trok. Nyan meukarat nyan keuh nyang geubi pahala. Nafsu yue, Allah geutham, mana yang akan engkau menangkan? Engkau memenangkan ajakan nafsu dan setan, adakala engkau memenangkan perintah Tuhan, perintah Allah. Meunyoe na aneuk miet cék-cék jih teuka rasa. Nyan cukôp sakét até teuh. Na aneuk miet beuh, aneuk miet cék-cék. Ka tapeuduek nyang makanan nyan ikeue jak ingieng jih cok jilat lé biu. Ha, hai buka-buka kalau jeuet buka, oh kutuwoe koi beurah. Dai tanyoe bèk pura-pura peutuwoe droe. Ha, han jeuet. Ha, jadi nyang ureueng nyang meuteukadi na aneuk miet nyan, ka geupeugah. Na ija aneuk miet jak duek sampéng tanyoe, tanyoe kana glah, kana glah meuka lé nyoe. Glah raya-raya. Glah papa mama. Ha, meunyo ata papa göt ju raya. Ha, meunyo ata mama ubit beujeuet. Nyang tanyoe ka taleng ié nyang glah papa. Ibeudôh aneuk miet inak mat glah papa. Hai, keudeh. Ipat takai. Jadi meunoe, nyan ata nyan berontak jiwa sebenarnya. Mengalahkan nafsu, meunyo tapeuturot nyang taneuk peugah, jangan engkau turuti ajakan nafsumu di saat berbuka. Aneuk keureumaa beuna ateueh meja. Apapun ceritanya, apapun makanannya, tetap kurma pilihannya. Ha, ha? Nyan ka ulang tiga terus potong lé. Ha, kok jika meunan ju, ha? Jadi cok aneuk keureumaa sineuk plah ka beuet ka jeuet bit buka. Cok aneuk keureumaa sineuk plah baju. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu. Ataupun bismillahirrahmanirrahim, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ha, baca doa, pajoh aneuk keureumaa. Nyan kueh nyan hana hawa teulé. Ha, jadi meunyo andai kata ikheun lé até tanyoe bunoe sigohlom jeuet buka kueh jih yue pajoh. Yue jieb ié jih. Ah, watèe ka jeuet buka, bèk cok, peutheun. Bèk cok. Tanyoe tetap tabuka dengan yang geusunahkan lé Rasulullah. Peue nyang geusunahkan lé Nabi dengan kurma. Kalau kamu tidak mendapati kurma, bagaimana kita cara berbuka? Dengan apa saja yang manis. Sabab sunat pajoh lam mamèh, nyang mamèh tanyoe watèe hana ié lam badan, nyan badan tanyoe leumoh. Geuyue pajoh nyang mamèh barangkapeue jeuet, karena mamèh nyan akan menambahkan kekuatan ion tubuh. Jadi cairan lam tubuh tanyoe nyan meningkat ngon tapajoh ata mamèh. Oh, keu saka ataupun ié seutrop, barangkapeue jeuet. Tapi bèk le bacut. Aneuk keureumaa ilèe, jieb ié dua neuk. Ié biasa, ié segar mantong. Man ié nyang ka lheueh tabloe bunoe bagi, nyan ék tapajoh eunteuk lheueh seumayang Maghrib. Begitu lheueh buka keu puasa, jieb ié dua neuk, beudôh seumayang. Teuka masalah teuka taleueng. Ataupun peue inoe miyueb ataupun idéh ateueh nyang tinggai bak keudè nyoe. Nyang bak keudè laén, keudè laén. Nyang lagak, meunyoe toe-toe tanyoe buka puasa nyoe beuserentak. Kok jai rahmat geubri lé Allah. Bak meurupah-rupah ie. Hayeue, na saboh hayeue roe. Lheueh uroe raya tanonton singoh. Artinya nyan bak ramé-ramé nyan seumarak. Ha, tameutijik-tijik ju ie pat buka puasa. Ha, oi pulan, lheueh maghrib seumayang jamaah bersama, lheueh seumayang jamaah, tameuduek-duek siat, pajoh makanan bacut, beudôh jak bak taraweh. Meunyoe bit salah cara buka, nyan han ék tajak bak taraweh. Pakon tayue piléh, hanjeuet, pakon tayue piléh pajoh makanan nyang memang geuyue pajoh dalam sunat berbuka. Meunyoe roh tapajoh makanan nyang tabloe bunoe i luwa, peue atra nyang tabloe ngon nyan tapajoh, insya Allah taraweh nyan brot. Han ék tajak. Pakon nafsu kuat kembali. Dia ingin mengajak kita untuk tidak melakukan ibadah taraweh. Ha. Dan seumayang taraweh nyan, bèk tateubiet awai-awai that. Preh doa. Ha, doa taraweh nyan penting. Nyan tiep malam tanyoe beuhadir untuk mendengarkan doa, sabab nyan doa-doa luar biasa. Dari Allahumma ja'alna bil imani kamilin sampai dengan Nabi, itu doa luar biasa. Ha, wa anil lawil mu'ridin, nyan permintaan geutanyoe bak Allah Taala yang paling selamat dunia dan akhirat. Ha, jadi buleuen Ramadan nyoe buleuen berbagi, ha, buleuen berbagi sosial. Ha, semoga ngon trok buleuen Ramadan kali nyoe, geutanyoe na kemudahan geubri lé Allah. Óh lheueh nyan bèk kriet-kriet teuh. Ha, cok ju amilan baju-baju sapo, peumulia keuluwarga i gampông. Ha, insya Allah Taala, ha, tameuseudeukah keu mak, tameuseudeukah keu yah. Ha, ka hana taneumpok jak saweue, kadang jiôh, hana sit tawoe, meunyo sit tawoe, tawoe siat. Ha, artinya, ha, nyan ngon tameuseudeukah keu keuluwarga nyan luar biasa pahala. Leubeh-leubeh lam buleuen Ramadan. Ha, kirém, ha. Nah, sabab imak tanyoe gah pike tanyoe kan keu mangat-mangat makanan tapajoh. Nyang i adoe-adoe geutanyoe nyang i gampông, ha, pike geutanyoe nyan tapajoh bu tiep, tapajoh bu sawo, tabuka puasa nyang geupike tanyoe ngon sie rusa tapi. Ha, pane sie rusa lam kota, memang. Ha, mai kai peutreun pi kadang hana tateupeue. Ha, nai peutreun hana teupeue bloe tanyoe. Tapi pikiran gob, perasaan gob. Ha, beudôh kirém péng, kirém peue atra nyang mungkin beulanja lah. Ha, beulanja bacut-bacut sapeue kirém. Beuna seutrom padum boh, nyan beuna peue atra na nyan keurumoh bacut, beuna teupông agar-agar, lahé ureueng gampông. Ha, teupông peue atra na saboh teupông jeli-jeli. Lheueh na ureueng wai meunan, teumayak-mayak droe guna teupông jeli-jeli. Nyan that keunong buka puasa teupông jeli-jeli leumoh taju. Ha, sabab jih meukleh-meukleh mamèh ngon rasa. Ya kan? Ya, betul. Ha, jadi teupông jeli-jeli nyan kan, teukeudi roh ibuet teupông jeli-jeli geutanyoe nyan tatanda awak buet. Nyan roh tanyoe ureueng bagi teungoh nyan jih jeli-jeli teucok. Ha, sabab hana mangat, hana rasai. Ha, jadi, ha, tawoe keudéh gampông jok peue atra nyang mungkin, peue atra nyang mudah. Meunoe lah. Tabloe bleueh saboh sak. Ha, cok ju amilan bacut. Pane 500 ribèe ka seuleusai. Ha, tacok ju 500 ribèe. Bèk taniet-niet nyoe dik gaji, treuk teupeutupat buku. Nyan brok akai nyoe. Allah Taala geujok lagèe tanyoe harab, lagèe nyang na lam até teuh. Tapi tidak pernah Allah mempersempit jalan, apapun jalan kebaikan bagi orang yang memuliakan keluarga, lebih-lebih mak dan ayah teuh. Ha, walaupun dia na ata droe, ata droe lagèe droe, tanyoe seudeukah tanyoe. Nyan geuklik ma teuh meulalu tateubiet geutanyoe sampai lheueh uroe raya tingat. Pajan ka göt akai aneuk lôn, ya Allah. Tok beureugon hantom kadang, hai na nyang hantom. Ha? Ha? Nyan ka geumeusah-sah. Ka geumeusah-sah nyang ka geupeugah rata ureueng, teuka meuke jak ya Mekah, tapi akai ka göt hana pukon. Ha, na kiban cara bloe breueh saboh sak. Ha, na keuluwarga na nek-nek teumeuteuka teupeu ureueng gasien-gasien. Ha, tajok bacut-bacut teupeu. Jok seutrop saboh. Ha. Nyan tanyoe geusunatkan. Memuliakan keluarga dalam bulan Ramadan nyan geusunatkan. Hai lôn nyoe kon kupeugah bak droen tok, ilôn lôn coba sih. Mencoba untuk, ha, berbuat semampu. Nyan di bulan Ramadan nyan tabloe, kiban cara taminta péng, tamutang, han treb that pi utang nyan bak geutanyoe. Siat ka glah. Na cara mudah rezeki untuk tajok. Ya, untuk tabayeue, padum tamutang sijuta, siat ka lheueh. Tabloe seutrop meutuah leusen, seutrop biasa yang memang layak untuk dikonsumsi, ya intat keu ureueng tuha-tuha lam gampông. Ikat nyan teuhantam geurasa lé seutrop hana ngon geubloe. Ka geulawok-lawok jih na asai ka teuhah puasa. Ha? Asai puasa beuteuhah. Dai puasa meutuwah nyan pih, meunyo ka lheueh iba meugreb, ka ilop mata uroe, meusti ka ilop mata uroe. Han teutem peuhah teuhah keudroe na peue tapeusaho. Hana kubuka uroe nyoe peue teuma. Hana peue tapeusaho nyan. Ha, na ureueng ka meutuwah ngat lheueh phala. Duh, ikot ka buka tu mata uroe ka ilop, teuh lheueh peue. Hana ka buka gob, hana ka peutamah phala jeuet tu. Hana phala lé meunyo ka lheueh ilop mata uroe. Nyan ka jeuet taneuk peugah bunoe, bèk buka meunyo gohlom ilop mata uroe. Nyang geupeugah takjil buka, begitu matahari terbenam, jangan engkau siksa tubuhmu. Allah sudah menghalalkan itu. Meunyo ureueng peuteulat-teulat, nyan meunyo jih keurusak badan, reuloh geupeudesya lé Allah. Karena ka trok watèe, hana siteungeut, hana jaga. Ataupun lé geutanyoe gohlom meurumpok makanan berbuka, nyoe laén lom cerita. Nyan semoga bacut tepat, nyan tapeugah bandum nyang habéh. Meunyo na beuet, Jumat ukeue mantong, berarti geusambong lé gurèe tanyoe, lé gurèe Asyraf tentang masalah Ramadan puasa. Pesan lôn yang pertama, muliakan orang tuamu dalam bulan Ramadan, Allah akan memulia dirimu itu sepanjang zaman. Óh lheueh nyan beuseuring tanyoe berbagi makanan antar sesama kawan yang berbuka puasa. Ataupun meunoe ju, tameuharih-harih ju jeuet. Padub, padub teuh ka sama teuh mandum. Nyoe seupôt nyoe tabloe ié lé geutanyoe. Seupôt singoh ta ureueng laén lom, bèk teuka jatah tanyoe kawoe gampông teuh. Nyoe payah peucah teuh. Teuka jatah tanyoe kawoe gampông, ka beurah meunan lé, peureulèe dai gampông. Nyan payah peucah, nyan jeuet keubah, nyan bansa keurian nyan jadi ngai. Jadi meunan pih jeuet kiban cara lah terserah. Ulèe nyan tarawèh beu udép. Neujaga puasa nyoe beugèt. Usaha beutamat Quran. Berarti hana le that tarawèh nyan siata, ata ka geupeuteuntèe ka geuyue bak geutanyoe beuet Quran, óh lheueh nyan beuleu tameuseulaweuet lam buleuen Ramadan. Apabila peureulèe ka hai sabe-sabe malam Jumat beu udép dalai. Peue beuramé-ramé teuh. Tapi bèk neupakat lôn, lôn lam buleuen Ramadan hana lôn teubiet. Lam buleuen Ramadan teuh hana lôn jak sahoe. Meunyo teukeudi bit na tajak nyan sama dengan beutôi-beutôi terpaksa. Terpaksa payah teubiet. Meunyo nak pakat buka puasa lôn, lôn hana watèe. Si, meunyo jak ureueng droeneuh jiniep jeuet. Sabab ilôn na awak nyoe dayah hana lôn jak sahoe. Nyan teubuka puasa payah beumeusigoe ngon awak nyoe. Ka hana kuék ngon awak nyan, pokok jih lôn beukuék wé di sampéng awak nyan. Sabab na aneuk miet nyang hana meuho, na keu dayah nyang hana woe nyan. Payah tapeutimang awak nyan. Tabloe peue-peue nyang mungken. Na mudah rezeki, tabloe makanan keu awak nyan. Teubuka puasa walaupun kuéh sikrek sapo. Tajok aneuk keu rumoh. Nyang penting beusaban rasa. Nyan inan bahagia awak nyan. Hanjeuet tateubiet. Malam Jumat beuna dalai. Hana trép, sijeuem, siteungoh jeuem ka seuleusai. Meutrok kadang-kadang. Meunyo paneuk-paneuk 20 minit ka seuleusai. Tabaca ju Asmaul Husna, óh lheueh nyan baca mukadimah, lheueh baca mukadimah, baca dalai saboh bab. Ka seuleusai, mita teuh. Nyang bèk lé geutanyoe menyia-nyiakan kesempatan nyang geubri lé Allah. Cara beuet Quran ka lheueh tapeugah. Nyang pokok jih, nyang taharap sama-sama geutanyoe, paling tidak dalam bulan Ramadan ini, mesti anggota geutanyoe beutamat Quran tiga. Kita khatam, kita khatam ramé-ramé. Na gurèe Asyraf, malam peue tapeutamat Quran nyan. Peue malam 28 puasa, geujak gurèe, geujak ka khatam. Keu taduek tasamadiyah ramé-ramé. Nyan insya Allah treuk akan geujok keusimpulan di abang-abang tanyoe, di aduen-aduen tanyoe kiban nyang leubeh gèt bak tanyoe. Cuman untuk malam nyoe, tapadai 'oh noe ilèe, leulah pih leulah teutat, mantong pitam tanyoe. Cuman bèk putôh, meusiat ka lheueh, ka lheueh tameuduek-duek. Di mana ada kekurangan, kesilapan dari ulôn tuan, selama tameuduek-duek nyoe lôn lakèe meu'ah bak rayeuk that. Óh lheueh nyan nyoe mantong dalam buleuen Syakban, perbanyakkan salawat, perbanyakkan istighfar. Meunyo na tinggai puasa jameun, nyoe takada bacut-bacut. Oh, meunyo droeneuh neukada puasa, beutôi na tinggai puasa, gohlom habéh neukada. Bèk lé neupeuteulat lingkeue puasa kali nyoe. Meunyo neukada puasa, nyang bèk lakèe idin woe gampông. Tunyok jaroe ataupun lapor, lôn na tinggai puasa ku awai. Nyoe reuncana lam 15 uroe nyoe lôn neuk kada. Na tinggai puasa nam padum uroe watèe nyan. Neukeurija ubé ék, Ubé mampu, nyang bék pajoh akai, meunyoe droen ka peureulée istirahat, ya istirahat. Pakon, kamoe hana meuyue bak ureuëng droeneuh bak neupeutimang nyoe desya kamoe deungon Allah. Nyoe kon keureuja bak Jepang. Kon takeureuja bak ureuëng tan muphom. Tapi jangan cari-cari alasan. Meunyoe memang droen ék neukeureuja 1 uroe, teungoh neukata Ramadhan, biet leumoh neuh. Dan meunyoe tanyoe sidroe tapuasa, awak laén tapuasa sidroe, kan nyang brat ju leumoh teuh. Nyang poh 10 mantong ka brat ju hana tau. Pakon meujin tapi brat. Artinya nyan payah talawan bacut-bacut kata puasa nyang tinggai. Supaya bék meutamah utang raya aju-aju utang deungon buleuen Ramadhan meurumpok ukeue. Hana putek preh kata lé gob nyata nyan, neukata puasa. Lam buleuen Sya'ban perbanyakkan salawat karena bulan Sya'ban bulan kebajikan. Nan mantong Sya'bun. Sya'bun nyan putra bercabang. Apa itu cabang? Cabang kebajikan. Apapun kegiatan nyang tanyoe peubuet, meunyoe brat gét tapeumulia buleuen Ramadhan. Neupeugah lé sebahagian ulama, kalau kamu ingin mendapati Lailatul Qadar, muliakan Ramadhan, muliakan Sya'ban sesuai dengan aturannya. Tameuseudeukah. Harapan geutanyoe tatueng eu na. Ha, tatueng eu ngat meurumpok Lailatul Qadar. Ha, insya Allah Taala diberi kemudahan di Allah. Terima kasih. Wallahu a'lam. Nah, bertanya, mana? Yang mana? Tapi yuk. Nah. Nah. Silakan. Padum na? Oh, sini. Ana lôn jok nyang pertanyaan jih. Pertanyaan di, kiban hukum ureueng meme, meme nyan istilah jih lalat mirah. Oh. Galak kupaké tu. Ha, jadi, peue hukum ureueng mupat? Wailul likulli humazatil lumazatil ladzi jama'a malan wa addadah. Nyan ayat nyang paneuk. Wailul likulli humazatil lumazah. Alangkah celakanya orang yang mengupat, menggunjing ataupun namimah. Nyan ka lheueh tapeugah uroe nyan. Jadi na sidroe ureueng geujak lapor bak Rasulullah. Putra neupeugah, "Ya Rasul, na lôn," neupeugah Nabi. "Ya Rasulullah, na ureueng di gampông lôn, masya Allah keu ibadat. Hireuen tanyoe keu gobnyan ibadat. Na sidroe ureueng inong di gampông lôn nyang ibadatnya ureueng inong. Na sidroe ureueng inong di gampông lôn, ya Rasulullah, gobnyan geuibadat uroe malam. Tahajud hana piôh-piôh, geupeudong malam, teuuroe geupuasa. Gobnyan ahli ibadah, ya Rasulullah. Luar biasa gobnyan ibadat." Nabi seunang na keu dia teudeungoe. Ha, insya Allah dia akan menjadi penghuni syurga. Ni lagèe nyan akai keu lagèe nyan ibadat, berarti gobnyan jeuet ka tho syurga. Dudoe geusambong lé ureueng nyoe, "Ya Rasulullah, lôn lakèe meu'ah. Gobnyan salut teuh ibadat. Tetapi nyang hana muphom kamoe, ya Rasulullah, pakiban nilai ibadat gobnyan, i gobnyan uroe malam, hana uroe, hana malam. Gobnyan ureueng ibadat. Geubeuet Quran na, dumpeue na, geumeuratéb na, geumeuseulaweuet na, dumpeue na. Tetapi, ya Rasulullah, dia itu sangat, lidahnya itu sangat luar biasa. Kon carông meuratéb mantong. Itu meunan, dia cukup brat roh makhraj. Watèe beuet Quran nyan mupat qalqalah. Ah, watèe itu meunan kon qalqalah sughra, qalqalah kubra. Iqlab, di uroe na. Meuklok bara. Ha? Ha, meunyoe teukeudi alif ipoh in cukup baréh, nyan itu oh jukheun. Oh. Meuklok. Ha, nah, beutôi-beutôi jeuet. Kiban jih, ya Rasulullah. Artinya dia mengupat orang lain sepanjang jalan. Babah geuh Rasulullah, mé bahasa tagasa tapeugah, lagèe abah rot. Teuhah aju meunan. Kiban hi. Neujaweueb lé Rasulullah. Mé lagèe nyan akai geuh. Wailun, celakalah dia. Di dunia dia beribadah, nanti pada hari kiamat dia akan menjadi penghuni neraka. Makanya dalam sembahyang tarawih, pakon geupiléh ayat paneuk tetapi mudah dipahami. Salah satu yang terbaca setiap malam tarawih, nyan na nilai khusus. Bèk tapike tanyoe nyang ka lheueh geupiléh lé ulama nyan hanjeuet geuhafai Quran ureueng jameun, dum ureueng hafai Quran. Hana hireuen teungku keu ureueng hafai Quran. Nyang hireuen teuh akai pakon kon lagèe lam Quran. Nyoe nyang brat lom hireuen teuh. Ha, nyang hawa teuh lheueh diaphai akai beulagée iaphai. Meunyoe meukleh-meukleh hana barang. Neupeugah lé Rasulullah, maka celakalah dia. Nanti pada hari kiamat dia abadi dalam neraka. Nyang kaya, peue huköm ureuëng namimah? Lalat mirah meunyoe bahasa dia. Ureuëng peugah nyoe, peugah jih, nyang gadoh geufitnah sagoe nyoe, geufitnah sagoe jih. Mé haba keunoe, mé haba keudeh. Nyan singoh uroe kiamat. Meunyoe gobnyan hana bertobat karena nyan dosa besar, maka dia itu akan tenggelam dalam neraka. Karena setiap kezaliman yang dia lakukan dengan lidahnya akan mengajak dia dalam neraka. Leubeh-leubeh lam buleuen Ramadhan. Maka tanyoe nyoe, tamong buleuen Ramadhan nyoe, tamong meu'ah-meu'ah. Bèk na dendam-dendam, bèk na beungèh-beungèh tanyoe, bèk na curiga-curiga. Na salah bacut sapat, biasa tanyoe ramé-ramé. Kan ka lheueh sabe tapeugah, dalam persahabatan jangan bawa perasaan. Kalau dalam persahabatan kita merasakan, terus merasakan bermain perasaan, maka tak ada waktu yang tidak ada dalam kekecewaan. Kecewa sabe. Idéh ngon-ngon nyoe hana, idéh biasa saboh rumoh teuh. Nan mantong pergaulan, dalam pergaulan yang terlanjur bahasa biasa. Tapi anggaplah itu adalah hal yang biasa. Teuma bèk tapeubiasa, tasalah. Karena ngon geutanyoe galak ipeugaru tanyoe, tanyoe teungoh sakét igoe teuh. Nah, hai tadeungoe ka beungèh teuhanjeuet meunan. Maka tamong buleuen Ramadhan nyoe beugöt-göt, beugöt-göt, beugleh-gleh. Ha? Ha, perbanyakkan istighfar, beujai istighfar nyan sira neuduek-duek nyan. Meunyoe ék tabaca cit, ék teubeutôi jih, kon han ék tabaca, ék, tapi godaan leubeh rayeuk. Ha, semoga bermanfaat. Ha, manfaat keu lôn, manfaat keu ureuëng droeneuh. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh, lôn lakèe meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum.